Minyoki, naye otamanya noe nkominyoka. Nagotebia ng'a nakorangeria? Ee, naigwe. Naki kwamotebia? Nkera nachire. Ngwache ekero nakorangeria. Bono tocheti rende. Yeso omosubati oria ong'itire. Araria akayia goaka. Ang'itete chingundu omonwa okogoro. Aya. Gwanchire mbe omosani oo. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ogosuga akominyoki, naye otamanya noe nkominyoka. Kai, tata, Ire okori. nomete ebinto bigenderete nkaga enki okongosera iga oria ore. Mogotware ki kiabeire? Timeti gose ogoikaransa, timeti gose na esofa okoreta toikaranse iga iga, nkweresere amang'ana agenderete ase ecompound eye rituko ria rero. Eh. Iga iga gochi, gose kwanyora ginso nchete gochia. Ase naki nakumirie ng'aki nki eke mang'ana ki abeire igaa? Gesa tata tiga ndagotebie, Eh. kwanya korwa omosubati okorundoka buna omo buna omosacha boria. Omosubati. Kere gese kwamisirie kwamisiri drama chiengemo iga Inki iga kiarenge? compound yarenge Karantogerie iga. karantogerie omwana one. Tari kogotogeria timanyeti gose ngoseka gose mbwenerete korera, Eh. omosubati narochire igaa. Kwanza ritang'ani, totachieti gokanya kemonto, akanyomba aka gaito ngosamba kare naende nakeroni naende nakwo gokatobwata. Mosubati oyo ocha iga iga akorokwa Gechemba. Moise onde nagote igoro ya nyancha amo oria okenye sukuma maate aria, Eh, gochia ara- tiga ngwatebie. agacha naende naende timanyeti nki inche bagocha banya konyora banya konyogerera mbari konyora kemonto. Rero bono Gechemba inche chinyeni nenge kwaga aria chia lunch esukuma buna oroche iga, Gechemba ocha, agokura agokura korwa moino iga iga, nakominkia omosubati oyo akare kwogera iga. Agoteba kemonto akamourete nere omosacha, ndaracha bakare rero, chianga achia komogorera. Kemunto one bono gose kemunto mwao? Kemunto oyo oyomo Kemunto oyomo oyo nere oito oyo, kemunto oyo. mwana oyo one oyo. Ee. Nandaraja barochi ba- bakarochigwa gose ne chianga achiete komogorera, omosubati onde akorera akorera. Mogusu ere ting'amaeti bono oyio are gose ng'ai akorera Rero gose agenchire gose gochia to- moino are. Rero igaa gose bono igoro gose moiso onde. Gose kwanyorire kindi geti gochia aria. Boria onkokoboria, nindi amourete omosacha oyo, indi igoro gose ndero? Bono abwo tingomanya goteba ng'a oigure chinkuma igo, tikabeti amatuko, chiwiki gochia Kai, naende. kai, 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 kai. Bobe, inki gose omwana oyo nere andiere omotuka gose? Kemunto ere motamokanyeti obe, Eh. inche ki ngocha konyora onde ng'ituroche ase engencho y'abasacha ba Kemunto? Ao. Yaani, omwana oyo nakini buya iga, omwana oyo na- narerire narerire, omwana amaguta, amaguta nere nkore okoyaka nyomba igaa, gochi gochi nobwate amaguta okoyaka bori? Naende gwachakire, naende gwanchokire gochia ase edia ya Kemunto. Oyio bono Kemunto Ah, ngosamu ah, tore, bono rero ngase okogora tore gonkumetie ase okorara. ng'aki, omwana oyo igo namo nigo namokini buya, erinde amanye gochaka gokora ebi ebi ebitagi. Gaki noko yaani omogusia Oyo agateba noyo iga. ogatato tata, oyo ogatato. Ai, ai, Mambia igo. ai, Tiga tinyiku gaki, tiga tinyiku. Yaani omogusia agateba ng'a, gambera omuya, ko togambera omobe. Baminto inde ande ongi, ere tamorogi ere tamoibi. Mborokia obo omwana oyo agonsibi bono, aria kono omwana enyaroka. Atakonyara anyore riaye rende agende. Kae ngocha korigia nindiki gaki onde bwensi gaki okamorusia isiko aa, ng'aki ng'aki bono Gose ntwamereranie nere geka agante inche ng'ende ribaga riaye. Ontete nkoborie riswali, Mbori. rikong'a ogosibore. Gwanchire mbe omosani oo. Nyabeta. Nki gwateba? Tabetha. Inche. Nonche mbe omosani oo. Mm? Onye omong'ana ayio ogontebia, kare aye ekemango. Igo gwanchire. Bono nki nankire? Nomanyete nabeire ginkoganya egento eke amo chinsa chinyinge sana. Oganyeti? Nganyeti. Lakini rero Nyasaye ondorekane. Yaani naigure buya, bono akili yane yachakire gokora egasi. Yachakire gokora egasi. Yaani ndoche natwomanyanete kare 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 kare, tobwenerete gotoka tore amo. Eyio nemeroberi ya Nyasaye. Nkai kwarenge korwa kare, lakini nonya mbono iga toranyore bado chisanchiro tokobera amo. Nagokire sana, gwankoreire egento ekiya kabisa ntanya korora ase obogima bwane. Bono nkoba ki ngokorora kera rituko, chinsa chiria ndatake, bono ninche nkogocontrol. Bono, okoba chinsa chiachire, naende aye na omoiseke, nabo orabe ogochia korigia ching'eni, naende naire enamba yago, lakini ntete ngotebie egento ekemo, togocha konyorana Sunday. Sunday? Eh. Sunday gochakera saa nane. Yaya buna bokonyora nakorire egasi yane, bono nabeire free. Nakira na ekemambia mbe ntebe ah, lakini Natete bono ngotebie ase esimi ime natokomerana Sunday, Eh. natete ngotebie face to face. Bono gwantebirie. Buna nagotebirie. Bono aro nonye inche naria nabagoya namanya naki etime Alafu bono ebinto binde birobio, Eh. nabo ngokwana ase esimi ime. Chinsa chiaria yang'ende alafu tokwane ase esimi. Ekenyoro ng'aki Mokanya naki gose komotiga ekenyoro buna gose bono mokonya kiandore. komotiga buna motari konya komoboria buna kemonto akonya gotwara omotu mabwo bono ebinto akorire. Na ma mambia na mambia ende nkoenda akare ase omonto akabwati gose ne gose inki toche totongi go Omwana otari goka. goitwa kwanza ere omonyene tari goitwa bono iga bono omosubati oyo naki bono nkamanya ng'a Gechemba. getionko. Gechemba. Ge oh gechemba. Naende nomomaete nomosubati gete korwa chiside chiria moino aria ase togotirimbokera twachia roche roche. Obe aria ang'e negetacho. Nere oyio ee, Gechemba oyomo. Omosubati oria ee aye he igo nere okabwata omosuba omosacha bwa omo aye gaki aye gaki omochie oria gaki ngachine chibarimo. Omwana one nabo asire iga Enchera gaki nonya kare ni omuya iga rora gaki esuku nki rora bono esukuma ki? na esukuma yoka neika kokwaa korwa mogondo andusie mogondo yaani okomoicheke monto. Yaya, yaya, aya aro, aya aro namakong'u, aya aro tinkonyara, aya aro omo omwana oyo bono iga atagete, atagete ambeke enguru mapema mogaki. Bono inche, kai, ero bono, inki niwe Tata nagotebia oria tarenge mosacha omosubati orenge, na omosacha bo, rora oyo. Inki ya, inki kiaba? Yeso omosubati oria ong'itire. Araria kayia gwaka. Ang'itete chingundu omonwa okogoro. Aye, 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 aye. Oratiga amagusu na omosubati orenge iga iga oyo oyomo gechemba. Ng'aki. Aye, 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 Pole, aye, tiga aye, nseke lakini aye, pole aye. rende. Okogoro rende bono ya, okogoro oko. Eh, Aye. aye, aye, Nabo nagotebia tata omosubati oria no, he. Iga abunire omwana one gaki, iga abunire omwana Aye one kwa gaki. mwaka basi. Aye gaki. Aye kore omomura ngwane korwana basi. Aye tata aye motige. Aye next time kwara fight back. Ah ah. Aye onsi imbi igoro ya magoto. Ah, ekenyoro eke inche mong'oro ki'amang'ana, oche ebinto biria iga akorwa, ng'ai koira chinguru. Natakeire akoigwera aye bono ng'ina. Abarere aro korende namotoma echiiro, nagenda buya. Lakini korwa magega ekero nkomorangeria gose nkomotoma ande gose ng'ererie egekombe eki iga, ogosangi na esimi igoro are tari koigwa. Bono aye tiga tomara koba saa mbiri iga, gokobarangeria, toikaranse totebe ng'a ntobwate eng'ana iga, toba tobaorokie naki batakeire go gokora. Naende, igo osondire ororo ike igo, gose arenge tindi koria mochere, inche tindi koria mochere, bono naki gese are nkong'ea koria omochere gaki. That's a mistake, inche tindi koria mochere. Aye bakoria omochere barabwo baiyekire omochere barie, inche mbekere obokima, rikuneni, ng'eni chinde chionsi chia green, nachi rero abanto bakoria bagirigendete. Pole pole. Tari lazima enyama etoke oo. Pole gaki tinkoirora. Omochere tindi koria. Tiga Bono ng'ende. riria bono marogoba, ase intwe twakwanire egento eke, nabo nkobaroseria nigo bagoteba ne ritoke bataete koria. Mbaroserie ritoke bwango bwango, ndirie na obokima, rinde mapema. Nabo ndarete ekeriero. Igo omanyete nkoreta ekeriero bachenchire emenu, igo mbari koritoka. Sawa bono tiga nduge mapema, Eh. rinde tokwane omogaka. Tiga nkore ne- ndore, naende kwarigani mapema, okoruga mapema, abanto basoa buna barara mapema, nari tokoboka mapema twarore chigasi chinde chia Kenda bumbuya omogaka, Eh. ikabuya. Sawa, nabo okora. Kora- kora- Bono nabo okoenda age? Ah, eh, eh, nyetiga eye, nabo ekobekwa. Kai, kai. Bono onye otarenge ororo inche naroche konyara amang'ana aya. Echinde nchire nabwate kobeka. Bye bye. Tiga- Tigara buya. See you. Eh, bo- mapema. Sawa, bye bye. Aye. Tumesikia hii, tumefurahi kama mmekuja, tuangalie macho tuone kama kuna shida gani na kuwapatia eh, health education kidogo kidogo. Ekaunti ya Kisii gochengera rituko riokorora ase abamenyi ba ekaunti eyio banyara koba bakoringorigwa na konyora obobwene bw'amaiso. Chandekire emia emetienyi sita totabwati transformer korwa yagachiete nonya na omwe sibia agote agotong'aina ng'a ngocha are siku mbiri koreta are takoreta twachandekire mono botuko eyate yoigwa emetungi yoigwa yaira ebinto bionsi pi bono bachire iga batong'ainire bachire ntorochi ng'a mbatore mbatoretere bwango. Tobwate ase kobabeka biara abaibi be chitransformer abamenyi b'ekenyoro kia Nyaore ime ye ward ya Bogeka nigo baboririe eserekari. Chandekire we have suffered so much igoro ya chang'aa ekoni iga, chang'aa is sold here like a, like a gold. Chang'aa hai inauzwa, bangi inauzwa, watoto wamepotea, tumeshindwa la kufanya. Sasa tumeamua kama wananchi to make sure hii pombe imekwisha kabisa kabisa. Abanyakenyoro ime y'ekenyoro kia Endereti gokora obonyabi erio gokora oboonia bw'amarwa atancheiri ase ekenyoro ekio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ntatambire kwareta ebimbira ebinto bikobekwa ebi mbiri bikobekwa ritandiko riria rinde mbirauma buya. Inche rende nkonye ebinde. Kwani ngokonya obotuma buna ngokonya? Tata, nteti korosa bono ekemama. Ebituma ebike tata gaki ngokonya. Ndikera bono ngokonya. Alafu na mambia omogaso chibere. Abanto bachake koragera, mochake koiyora naende chisumbi buna ekemambia. Mogotunta obondi. Ebi nebikomesa tata, biragosaria amaiso. Ebirore nambiro. Eh? Nkoe ebirore obeke? Ebirore. Inta nere ebwate chidrama nonya ne chiplaylist nabegete korwa inde esukuru nanye goikaransa nintegerera. Mara huu kemunto oh mobusu oyo bakirwe tata oyo gochia mama ogochia chidrama yaani enkeye yaani gaki chisukuru chigorung'ina ne Mombasa. Hey! Kung Fu Master. Magena aria gwakaibere mama gwachika gochi chimovie yaani skills chiria chionsi pi togotumeka oi orwanie omosubati oria omosubati oria omosinini mogusu. Sekae, sekae. Tindeti kwamini nagoita yaani mpaka to ogosogoria ogosogoria. Okorwana mpaka na abasacha. Pole. Pole naki bono iwe ng'ong'ure. Amache amabwati omaete ekero bono I hope monto bana mbakorochi pare iga aria mogusu oo, abana bache bagoterera ogaitwe na omosubati okorokwa gechemba. Agotumeka amagena kong'itera amagena. Rigena agoaka. Timaeti gento nkere ang'agete iga gose ne enkundi gose ne rigena. Nagotebia na omosacha agokorwana buna omosacha. Gechemba oyo oyomo iga. Eh. Inche riria narora korwa tinare korwa chinyeni ime aria, inche riria narora are gocha kong'aka oroe natiga mopambane naye ani naye naye okare buna okare. Mwarire naki bono mwakora naki? Eh, gwatama inchera Ase gwacha. natama natama amagoro ankonya bono. Gwa. Ah, bono mogusu ki mwaruga iga mokominyoka narora nkwamobua nkoenge steps motu. Ng'ai bono acha kogoikera? Ogete natamboka nonya goita onse abwo. Ngese buna nachia gocharoka iga nanyora ntang'anerete motwe ombwate ebigoti iga. Ah. Bono nario eri nagunsa ng'aka tingomanya nki ang'aka ekero kiga iga. Lakini kama ne enkundi gose rigena. Mosubati, ma bono manya chisegi echi iga nechia kemonto. Lakini ende naye kwenge koimoka iga aria omwaka omanyete nonya kwagwa kware koimokerera igoro inche tindamini nakobua ase esegi Aye eye. okomoigwa okomoigwa. Inche getang'ani inche inche nagotebia tinare korwa sukuma ama aria arong'itwe igoro ya kemonto na abanto baye. Nomogogo ocha oba chisegi maiga, nomogogo ocha oba. Eeh, aye iga kwarwanire bono kwabuire. Inche yaya inche Nonya omosubati ogo akogoita. Kamwana karia koyo moino aria mambia ngocha kare kagwaka ebiranya. Nyaboke! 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 Hey! Ande okorangeria gokirete. Naki aye esimi narenge kogamba nere. Mama, mama gose aye? Aye, cheme chemete na aunty mete akorokwa. Omanyete ase bono iga nere obwenerete koroka mama. Inyora ng'aki nere otokinire korwa oboke baka twabeire iga. Kwana korora mama? Nana koba lakini nimete Alafu, nimosigete. oyo oroche nere mama. Tiga Sawa. goteba ng'a mama ki. Mama okorangeria sawa? Mama. Mama okorangeria inche Chemete buna naye. Inche ninche omonene na inche nkomoroka mama. Bono aye omokocha komoroka aunty style gani? Egekone. Aa oyo mama gaki tafadhali. Mama ase bono mosike. Nere ogokiniri mama taiyo. Gaki nimosigete buna aunty lakini nimete mama. Ayio aerire bono moroke mama okorangeria sawa? Nyaboke. Ninki? Nyaboke. Ninki? Nagotebi nakorangeria? Ee, naigwa. Naki kwamotebia? Ngira nachire. Nkwacha ekero nakorangeria? Bono tocheti rende. Ngira ngosoa naringe nyomba nasange kogosoka. Ngese kware koigwa okorangeria nakorangeria oche bwango mpaka nyomba ngoigwe nki ngoteba. Ngira mbizi narenge namotebia eki nataete nacha nacha kogosoa Omanyete nyomba nakorangeria nasange amatuko amange ng'a naki nomoenenu ore nkokorangeria inde nkogotoma kwanga. Inki otagete? Ng'a echenji nagotomete echiro. Ande enga nakoete igoro. Eh natumiete. Ogatumia nkagotoma rinagu rirenga ria misiri, nkagotoma chinyi chinyanya chi'embao. Ng'ai chinchi ng'ai eche chiachete? Tingotebi natumiete gaki Ng'a chibesa nyaboke. Eh natumiete. Ng'a chibesa gose nomanyete nomwana nakinire bo nkogoaka oroe. Ni bono mama oagete chidae omotwe. Nagotebia oire Ng'a chibesa, ng'a chibesa. Chibesa eh natumiete naki otete ngotebi. Chibesa natumiete. Kwana ng'ora- kwana Chibesa ng'ora oyo natumiete. mama nago- Tako- Mama tari mama omino ndi nagokini, tari mama omino ndi nagokini. Sawa bono mama naigure. Ebi chibesa natumiete. Teberera mpaka ritandiko omoerio, goika toitera. Mbira gwaiteire kare? Ora naye okwarania amaboko gocha. Abwo nindo? Anekera anekera korwa. Inche bono totebe naiteire. Aba bigotereri. Bigocha rioka gaka. Kwabogancha ekero naitere narenge kiarenge. Aye ranyore era, bigocha rioka. Iga igo orete buna riria arabigisiarera bobe. Oria oria agosina igoro abwo na omopira agochesa. Ogocha onyore ebirabete inse bionsi. Lakini rende ekeriri eke, Omogaso ngokira ore iga. Ati, ebio iga gokwanekera naende? Eh, tiga mbeke ebi ebi mbiraba ebi mbikoba ngororete moiso. Naende arakore ebinto binde nyomba. Mwana ki? Mori korwa omogambi korwa mono naki bono akorokwa ori. Mosubati nabwanchete mochane kerebi. Ah, tingotoka tingotoka buna ng'umiete. Naigu ngokorigia are ngoteba are ngocha are gose nki kwamokorera. Ing'o? Kerebi. Inche oyomo inche? Inche aa. Nere ogocha mambia iga iga abasubati batari kogoita. Ah, Inche bono- ase chisegi yaani mondusia oo. Yaani Igo bono ogachete gotangasa ng'ai naitwe? Bono eki negento kia ogotangasa, aye ogotara okobuga aye ogotara okobuga ng'aki bono okoragochia afro, ng'aki oria akorokwa oria okoraa ng'aki? Naye omaete. Oyio, oyio neri nebire erieta, amagena aria onsi pi noyo kware kobitiga tokarange, na gose nonya ntoyabwati, konya kogochia afro otari korusia skills. Igo Inki rende kware gochia Igo namagena gokora? inche naire togoteba? Gose naye mogusui ng'o nyomba aye na kemunto gose ninwe chisimbiri obviously. Igo aye oeruseti? Inche kwanya koigwa ase inche ng'ibe. Ah, inche yaani tari inche. Inche Sawa. ning'ancheranete obogima tomenyete nimaete na esukuru naende Mombasa ande kwanya goikora. Na- Nani inche tindi koiba? Mombasa Mombasa ngocha korigia. Eh, torochi. Inche Mombasa ande esukuru iga aria, nimaete obogima, nsome nche gochengi nka. Nokanya kobera munya goitwa na abasubati. Nani inche obogima ninche mbomanye. Bono okobomanya mogusi. Chibesa chibesa timbwati chibesa. Besa ki? Chibesa mbwate bono chimogoteba ng'a namagena ngoiba lakini tari magena. Besa ki bono? Chibesa nkorosia. Ngoibe na mama moiso ondae chibesa chia ekiombe Kaya chibesa kaya okorusia. korusia. Kaya Mama korusia nekiombe tabwati. mama nekiombe arusetie aye ng'ai okorusia. Oria akong'ainereria. Aye naki omonto mwensi ne chikesi nabo mobwekaine. Ah. Rinde rionsi kwanza kwanza ntake kwanza mogusu tiga bono omosubati oche enchera eria akokong'onta. Bono imagine ekere kemonto buna kemonto aa. Ai Kebe Onye inche monto mosacha onye naumia iga. Ndete ekere kemonto amorosi noche enchera eria twamachete korwana iga tata agatotoria. Bono ndete ekere kemonto omonyene. Igo ne revenge. Ntagete bono kwanza inche nkomori nkorigia na omosubati oria tobe obasani, motebie ase kemonto agotoka. Oria tabwati mosani kenyore omaiga. Nko aye nko inche nkomorigia naende tomo set up, aite kemonto buna mosokori mwensi babere. Nseti kemonto yaani kemonto akwe yaani ekenyoro eke oyo nere orache atonyarere kemonto. Abarwa tiga gose nake amakara nari inche nama kemonto namache kong'enta iga igo omanyete. Naki teba na inche nkaranse aa kwa side kemonto kagocha naende mwende mwensi mwatigara inche Anche na bweka iga kemonto na iga. kemonto tomanyete inche ntori koigwana komo. Igo bono igo nkomoseti tore. Ngesete okomokorera set up ang'enta ng'entu iga gose nake Bono amakara. naki ochi korigereria omosubati oria ogoitete naende bono naende mochake Bono inche kogambania. ntabwate magoso. Aye ntigere. Sawa. Nkomorigia inde, ng'ende tokwane nere torigie kemonto. Nero nere oramorosie kemonto riria natebiwe iga moise onde nkomoita ande oo mogateba oo mogotu nere agokwana tari mosubati oria naende noo nkobera moite korwa orosana gete ime Mm. toite kemonto amanye komanya. Ndarigie chiafoni chiane ntegerere nomo tokaibeti mogusu ogachikororera chikorora afro otari korusia skills. Nyo- Nyomba monchaete bobe. Kende gionsi gegosira mwateba ninche. Nkoboru chiafoni chiane mogusu. Ah, Gosoka chiafoni ninki ngokorera ntabwati simu. Nyabete, nyabe, nyabete, nyabe, nyabete, nyabete, nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete omosikari otari na amang'ana eh. Nyabete, nyabete, nyabete. Toboke ekemambia intwe tokore egasi, naye gwachire omosomi. Bono onye chianga inkogorwa na tata naki gwateba? Nabo okogorwa chichware gete iga? Ee bono, ngere eye ndichito, nkwana komanya. Yaani ekero ngochia korigereria narora ng'a bono naye okorwaniwa igo bono oyio ninche nkorwaniwa bono omanyete. Tiga mama arache akomanya. Imoka kwanza imoka, rora enyomba, rora enyomba buna ere. Nomaete ng'a ninkobwate, nkobande bakuku. Sagini naro okoreta omotu. Bono nakorire egasi. Ee bono iga egasi nere ngokora. Nki eke? Ntange esimi eye iga. Ng'o sasa ki oyogwake? Alo!